Ntabwati kende ngokwana ekiagera embura yature. Our Governor Honourable Paul Simba Arati thank you for coming, our Governor Nyaribo thank you for coming, my leader, my party leader Honourable Moses Wetangula my friend whom we have been doing politics together as Ford Kenya. Gento ekemo gioka. Wetangula omboriri insaa ndigie enchera Inche na Donya toche togende mpaka bw'Arati, toikaranse nere, twancherane, esegi tebase kobao ekiagera amagenderero takoba. Ee, igo mbuya. Nancheranire. Twaigwananire? Mbuya mono ase ogotoakera chikura. Gavana Arati, there was no mistake in me voting for you my brother. I voted for you so can we talk the way Moses Wetangula said we talk? Bono nkorangeria igo nkorangeria omweshimiwa Nyaribo aiche akwane, omweshimiwa Nyaribo arangerie omweshimiwa Simba, Simba akwane amanye korangeria omweshimiwa Moses Wetangula atokorere gose bono? Aa oyo ogakorokwa Professor Bosire iga aruete Bogetutu Chache South Constituency, iga are lecturer Masinde Muliro University, iga areta shilingi elfu salasini. Na County Commissioner naru 10,000, omogaka Nyaribo naye nkoe chibesa chiane. Echi chire chiringi elfu mia moja. Mbuya mono ayande ntogambe ng'ora thank you so much all of you. Mbuya mono mbuya mono. 100,000.